Inche ninche tware komiaka na nyamao, inche nare gochakia, ekero nachakire naretera nyamao, nyamao oirera ouko, ouko oa Asano. Alikuwa ndiyo shujaa alifungulia taifa letu la Kenya kwa michezo ya Olympic, ndiyo sababu alikuwa anaitwa Olympics. Yagendereire sana onye kobwate talanta ende yonsi kwarorire abanto bakonyora abachezaji bakonyora emilioni chimilioni naende bagenda isiko igo onye kobwate talanta ende yonsi y'emechieso weka bidii kwa hiyo talanta yako. Hiyo talanta yako itakupeleka mbali, hiyo talanta yako itakusaidia kwa maisha yako. Na abachezaji aba baito bono abatoko chibesa echi chinyinge, tafadhali muweze kutumia hiyo pesa vizuri, iweze kuwasaidia. Mwisho, katika ile veterans athlete, athletes kuna scheme ambayo sasa tunaweka tunapangilia ili iweze ya hospital medical insurance scheme ya wachezaji ambayo wamestaafu, ili akigonjeka anaweza ku kwenda kwa hospitali na kujisaidia naye. Engima teyoga ekiagera sports is devolved engigekogera totanochi anybody representing the county government. What do we celebrate engaki yana Mashujaa Day kere tokoraria omogaka uno orere shujaa enene? Please. It's a shame that ingo mugaka tatindekiru ne serikali buna yatakiru gotindeku because no mugaka orosete rieta rinene between abakenya ne ense engima akatoroseria erieta ekero Olympic totaraimanya ekere Kenya etamanyirwe ng'a nere country akagera ogotera kwa national anthem ya Kenya egaterwa at the national at the world stage. Omogaka buna oyu ordinarily in other jurisdictions no omogaka ogosherekewa oegwe ebiako yaye oegwe ebako oegwe ebiegwa bigwenerete egasi engiya yakorire asire ebinyoro binde ase abarai banchete bataete kobwaterana ebiegwa biare gochaga iga korwa ase eserekari na ebinge sana. Abana basomire bakore chisukuru buya lakini egento getaiyo nechigasi na ngasi chitaiyo oyo ogotobwata okoboka atoro kiasi chire nero otaiyo naboniga abasigari mbarigetu abasigari barigetu abare saidi echirubukomi out of chirubukomi abari bakori kubosongo gaiga mbatano boka emerongo 8000 abakori keru Nairobi state letters naki akogera togoteba ng'a oyo minto Fred Okengo Matiang'i mwamoitabire mwang'eire amaiga Fred Okengo Matiang'i morokinga ase okoboko momobwatisie muna muna intu muna bagusiga entu tigatoba muna ebisaku binde entu tware what we call sports academy abantu baitu bagenda ororo basomigwa amang'ana talents ekiagera egento twarorire abantu bagocha bakora bagocha babeke tournament ya matuko abere iga yasira gochia orosana amang'ana ayio aera tiga barosie egento ekio bono bari bare oborai let them come up.